Năm nay khỏe lắm. Năm nay phải mẹ đây nào bên nó giàu quá chứ. Thế nào bên nào giận đấy. Game này phải phải nó. Bên nói giàu dễ tiền nghe có mà là một giàu thế nào bên nói giàu Page number là tốn giờ là tốn giờ giàu này page number ta đi à Vista thôi oh. mà hold up, please do a 2.1 black adaptation of my video. Wait. Chuẩn bị vào video. Sao qua đó, full web sẽ energy flow đồng bị tải. Hậu để bị tải hậu. Full web sẽ energy flow đồng bị tải. Full web sẽ energy flow của Seattle Jordan hay là về chuyện của nó. 2.1, 2.2 liệu thì chả gì bảo. Animal adaptation Yeah. Bạn bà lại Spruce Tree Attic là bài đi được rồi nó. Hậu trợ, ông có ông xem một video xin. Yeah. 2.1, 2.2, 2.3 để mà video được rồi nó. Adaptation của thầy. Ngay sau đây đi xin xa lý về video là Spruce Tree Attic là bài đi Đã là sai nó. Trangular Face in the Rainforest của Cuba hay là Trangular Face, no? Trangular xuống là lề bên nhiệt à? Lề bên hướng nhiệt à đấy, no? Trangular Face xuống là lề bên nhiệt đấy, đu ta tầm hạ bể lộ phổ là Rainforest, no? Vì mà nó bông lý bia thả. Trangular Face in the Rainforest, Trangular Face là lề bên nhiệt à đấy, đu ta tầm hạ bể, no? Rainforest are good place for the plants to live. Rainforest house ရှင်ပါလေအပင်တွေတော့ကမိုးများတဲ့နေရာအပင်တွေကြိုက်တဲ့နေရာနော် It is warm there is a lot of sunlight and there is always plenty of water နော်မြွေထွေးတယ် sunlight လည်းရတယ်ရေလည်းညတယ် However there are so many plants living in these ideal conditions that the taller ones block the light from the plants growing close to the ground
ဘာလို့နေရာမျိုးမှာကြတာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ရှည်တဲ့ပင်တွေကအောက်မှာရှိတယ်ပူတဲ့ပင်လေးတွေကိုအုပ်ထားလိုက်အဲ့ဒါဆိုရင်ငါတို့ရှည်မှာတကယ်လိုပဲပေါ့ပူတဲ့ပင်လေးတွေကနေရောင်ခြည်မရတော့နော်နေရောင်ခြည်မရရင်ဖိုတိုဆင်သေစလုပ်လို့မရဘူးဒါဆိုရင်အပင်တွေကတည်ကုန်တယ် Sangular phase are adapted to live in these conditions. အားလုံးခုပြောမယ်ဒီ Sangular phase ဆိုတဲ့လဲတပင်းလဲမျိုးညှစ်ပြီးတော့နေတဲ့အပင်မျိုးတွေကဒီလိုအခြေအနေမျိုး adaptation ရှိတယ်. Instead of germinating on a dark forest floor, အဲတော့အပင်တွေအုပ်ဆိုင်နေတဲ့ဆိုကြအောင်မှာမှောင်နေတဲ့နေရာမှာနော်အပင်ပေါက်မဲ့အစား There are six germinate in a crack high up in a mature trees where the tiny seedlings can get light. သူတို့အစီအလေးတွေကို germinate in a crack high up in a mature trees တခြားအပင်ရဲ့ကွာကြားတွေထဲမှာနော်ွာပြီးတော့ germinate ဆိုတာအပင်ပေါက် where the tiny seeds can get light. ဒါမှပဲသူတို့ seedling ဆိုတာအပင်ပေါက်တွေနော် and get light အလင်းရောက်ရ The seedling roots grow downward and twine around the tree trunk. Seedling ဆိုတာအပင်ပေါက်နော်အပင်ပေါက်လေးအမြင့်တရား grows downward အောက်ကိုဆင်းလာတယ် and twine around the tree trunk နော် tree trunk ဆိုတော့တခြားပင်စီရဲ့နော် twine around ဆိုတာပတ်ပြီးတော့အောက်ကိုဆင်းလာပြောနေတာကစပေါက်ကလေးကမြေကြီးပေါ်မှာမပေါက်တခြားပင်ရဲ့ဂျားလေးတွေကွာဂျားပါအကိုင်းဂျားလေးတွေမှာသွားပေါက်တယ်ပေါက်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့အမြင့်ကအောက်ကိုပြေးပြေးနဲ့သွယ်ဆင်းလာ As the fig gets grow အဲ့တော့အဲ့ဒီ singular fill ကကြီးလာလေနော်သူ့ရဲ့အမြင့်နဲ့ပင်စီတွေကပိုကြီးလာတယ်ပိုမာလာတယ် moody ဆိုတာပို moody နော်ပိုမာလာတယ် the fig gets so big that it gives the tree that it has grown around အပင်ကတဖြည်းဖြည်းပိုကြီးလာတဲ့အတွက်ကြောင့်သူအစတုန်းကပတ်ပြီးတော့ဆင်းလာတဲ့အပင်နော် original host plants တောင်တည်ဝါနိုင်တယ်ဒါမလို့ but this doesn't matter to the fig trees အဲ့ဒီအချိန်မှာ fig trees ကပြဿနာမရှိတော့ we got its stems and roots are now strong enough to hold it up on their own သူရဲ့အမြင့်တွေပင်စီတွေကအရွယ်ရောက်သွားတယ်တန်မာသွားပြီဖြစ်တဲ့ကြောင့်သူ့သူပေါက်လိုက်ရမလို့ပြန်ပြောပေးမယ်အဲ့တော့အဓိကကဒါကဘာလဲဆိုတော့ညောင်ပင်နဲ့သဘောတူတာကတူတယ်ညောင်ပင်နေညောင်ပင်နေရလို့ပဲဟိုမှာညောင်ပင်ညောင်ကြီးကိုအငှက်တကောင်ကတဲသွားတယ်ပြစ်ချလိုက်သိပင်ခွာချားကိုကြပြီးညောင်ပင်ပေါက်တယ်ဟိုမှာတရက်ပင်ချားမှာညောင်ပင်ပေါက်တယ်အပြင်းပြင်းညောင်ပင်ညောင်တပြင်းပြင်းအဲ့လိုပဲជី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 လာညိုသွားတယ်တရက်ပင်သိရောเนาะရမလားအဲ့ဒါမြင်ဘူးရင်ကြည့်မယ်เนาะညောင်ပင်ဟာတခြားပင်နဲ့အတူပေါက်လို့မရဘူးတခြားပင်နဲ့အတူပေါက်တခြားပင်သိတယ်ဘာလို့လဲဆိုညောင်ပင်ကအဲ့ဒီတခြားပင်ကိုမြိုသွားတယ်အဲ့တော့အချိန်တော့ကြာပါဘောเนาะအချိန်ဆိုတာနှစ်ဘယ်နှစ်လဲ3 4နှစ်တော့ကြာပြင်းပြင်းနဲ့မြိုပြီးနောက်ပိုင်းကျရင်တရက်ပင်ဆိုတာမရှိတော့ပဲညောင်ပင်ကြီးပဲဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်မလို့တကယ်တမ်းပြောရင်ညာတို့တောတွေတောင်တွေထဲရောက်တယ်တောပေါ့เนาะအဓိကတောထူတယ် rain forest ဆိုတောတွေထဲရောက်လို့ရှိရင်ညောင်ပင်တွေကိုပဲအတွေ့အများတယ်အခုလိုပေါ့အခုဆို singular phase ဆိုတာတကယ်ဆိုမြန်မာလိုပြောမယ်ဆိုတော့ညောင်ပင်ပေါ့နွယ်ပင်ပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့ကတခြားပင်တွေလိုက်ပြီးမျိုးွားလို့အဲဒီတော့ဒီထဲမှာသွားပြီးတော့တရက်ပင်တို့တင်မလားအုံးပင်တို့တွေ့ဖို့မလွယ်ဘူးတကယ်တော့အနေကြီးတယ်ညောင်ပင်တွေပဲတွေ့ဖို့များတယ်သူတို့ရဲ့အဆီတွေကတော့ဖြည်းဖြည်းနဲ့တခြားပင်တွေလိုက်မျိုးနဲ့တခြားပင်တွေကမရှိတော့ဘူးเนาะတော့ဒီဥစ္စာသူပြောထားနားလည်မယ်เนาะပြန်ကြည့်မယ် singular phase နဲ့ rain forest singular phase ဆိုတာလဲမျိုးညှစ်ထားတဲ့เนาะလူသက်သမားလို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကဘာလဲဆိုတော့တခြားပင်ကိုတည်ရောက်လောက်ပါเนาะ rain forest ဆိုတာမိုးသစ်တောတွေတဲ့ Rain forest are good place for the plants to live. နော်မိုးသစ်တောတွေဆိုတာအပင်တွေအတွက်နေလို့ကောင်းတဲ့နေရာဖြစ်တယ်. It is warm, nutritious, there is a lot of sunlight, နေရောင်ခြည်တွေအများကြီးရှိတယ်. And there is always plenty of water, ရေတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်. However, there are so many plants living in these ideal conditions that the dollar once brought the life from the plants growing close to the ground. အပင်တွေအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အပင်သေးလေးတွေအပင်အကြီးတွေလွှမ်းမိုးခြင်းကိုခံရတယ်. နော်အဲ့လိုအလွှမ်းမိုးမခံရအောင် singular phase တွေကဘယ်လို adaptation လုပ်ထားလဲဆိုတော့ပြောတာ။အဲ့ singular phase are adapted to live in this condition အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာ singular phase တွေက adaptation လိုက်လျောညီထွေနေထိုင်တဲ့
Instead of jumping on a dark forest ground, from Yijima, no, Mount Many and Yijima Baumesa. They are still jumping in a crack high up in a mature tree, where the tiny seedlings can get light. We see the Japanese are being bound in a crack of a in a guajali, no, high up in a mature tree. You are Yabia being a jari a crack, no, when in a jali, Emma, a being about. Where the tiny seedling can get light. I'm not doing a big seedlings are being bound, no, can get light, and here the seedlings roots grow downwards and quite around the tree trunk. Seedlings roots. I mean, about the Amiga, the people in Algo no is in Ade. Quite around the tree trunk, no? Fancy Leo, Babi Sine. As the fig gets older, its roots and stems get bigger and more woody. To do it, no, I mean, they are Tila Le. To a near day, busy they are Bui Malame, no? Sometimes the fig gets so big that it gives a tree that it has grown around. But this doesn't matter to the fig tree because I don't think I'll fig tree because his stem and roots are now strong enough to hold it up on their own. Yamla. The tiny seedling can get light. The roots and stems get thicker and more moist. Sometimes they get so big that it doesn't matter to the fig tree because its streams are. Rainforests are good place for a plant. Rainforests are good place for a plant to live. There is a lot of sun. There is always so many plants living in different conditions. The taller one grows into light, while the taller green grows into brown. Rainforests are attached to the ground in tradition instead of germinating in the dark forest. The seed germinates in the crack higher in the major tree, or the tiny seedling can get light. Seedings roots grow downwards and high around the tree trunk. As the fig gets older, it becomes thicker and bigger and more woody. Sometimes the fig gets so big that it kills the tree. But this is not going to get the tree because its seedlings are not strong enough to carry up on their own. In our room, no? Who's in a crowd? Who's in a body? Who's got by WEEDS? Who's in a crowd? Crowds are Calbedina. Calbedina machine, who's in it? Who's in a Malozoi? Bauman. Bauman.
Yeah, no. Follow me. Kalau CEO balai, CEO juga balai di salon bau muda lah, no. Kalau di ni amara, we see in a crowd so, laga, bau me, bau me so perlu nak leh. Bau me so perlu nak leh. เนี่ยมาลูกว่าเราตัวป้องเป็นลูกคอเลยป้องเป็นอยู่ที่มาชี้เดียวเจ้าหน้าเจ้าอยู่นี่เนี่ยนั่นแสดงแต่ยาวไม่รู้น่าเลยรู้มานานเลยเสียเสียได้รู้ไหมเนี่ยมาลูกว่าเราตัวไอ้วิสเดียวป้องเป็นรู้ไหมแต่ไม่ไปเลยป้องเป็นสุดาบราเลยสุดกูใส่เข็มให้มาบ่เนาะกูใส่ทาราไม่เข้าไปป้องนี่เลยไป นี่ล่ะใส่เข็มหูมากว่าสบายเงี้ยบ่สบายเลยใส่ได้สบายใส่ทางอะไรว่าเยี่ยงเราหน่อยไปดิเยี่ยงเราเนี่ยได้มีโอกาสไปรู้จักมีจีสุดที่บ้าวาดีอ่ะมั้งเยี่ยงเนี่ยได้มีโอกาสอยากรู้จักจะช้าไปนี่แหละเป้าเป้าเลยมันไม่เป็นนะเป้าเป้าสบายเข็มเนี่ยมันไม่เป็นเป้าเป้ามาไปดิเนาะเป้าอะไรอยู่เป้าไม่รู้ค่ะกูใส่ได้สบายเงี้ยกูใส่ได้ไม่เข้าไปเป้าได้เปล่าเป้าไม่รู้ค่ะ เป้าไม่อยากเมียเป็นรู้หรอมาเบียวเนาะดีละเป้าไม่อยากเมียเป็นบอกเนาะกูใส่ได้เป็นอย่างเมียเป็นส่วนเองเมียเป็นมาเข้าไปเนี่ยเป้าหนีเด้แต่ช้าไปโอ้เป้าไม่รู้ค่อยยามเนาะยามเราเพียงเป้าไม่เนี่ยเด็ดเลยดีกว่าใส่จีบอกเนาะอู้แบบอุ้ยมาจีเด้เอ้ยมาชีเด้เอ้ยมาเป็นใส่ไทยรู้สวยไหมเลยเอ้ยมาเอาวุ้ยเทมาเป็นใส่ไทยรู้สวยเลยที่ช้าจีจีกูใส่ได้เป็นอย่างจีเนี่ยเอามาปุ๊บสิ่งยาวตรงนี้บาลีเนี่ยมันดีเป้าเนี
ไอ้ท้ายดูตัวการเปลี่ยนตัวมาไม่ใช่หรอแบบนี้เลยไอ้ไอ้เบาตัวเลยบางมาเราไม่เชื่อไอ้แม่โอ้ซีบ้าพี่ใส่ได้ดูจ้าเราเปลี่ยนตัวมาสิได้เนาะไอ้เบาไม่เนี่ยมีอารมณ์เชื่อกูอยากดีกูใส่ท้ายเลยเก่าไปดีเนี่ยทวันนู้นนี่จ้าวอะไรบางรู้เลยส่วนกูไปได้ทั้งมีอ้อสาวไอ้เบาไม่เนี่ยคุยไม่อยู่เลยจ้าบล่ะเอาเดี๋ยวเรากูว่าแต่ยาอยากให้น้องทั้งมีอ้อสาวกูจะสภาพเป็นอยู่ไปได้เด็กกว่าไอ้แม่นั่นเสียอ
bawah ini mah, yang yang ni cuma, si bawah itu. Kalau mungkin ada dua jam lalu, esai bawah ini mah soino, bau minyak, senyap dia, no, bau minyak, bila bau, kalau kau bila dia, dia mahu sari, aku kalau apa dia wah, kau sari dia bersih juga, jangan, malam no, tapi malu apa bau minyak sebab hal itu, kau sari dah mahu ber, bau ni dia beru, bau minyak boleh. เออบางเมียเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยลูกเรียนลูกเอ้ยลูกจีนเนี่ยเป็นอะไรส่วนมาหอบหอบเลยเนาะลูกใส่ดามหอบไปเปล่าเลยเป็นมาส่วนมาลูกจีนเนี่ยเป็นมาลูกพี่ดอกเนาะยามละอืมโอเควิสอินเอ crop บางเมียอินเอ crop กับเบดีเนี่ยมาชีเลยบางเมียวิส is a plant that grows where people do not want it to grow ใช่เนาะวิสราเป็นพี่เด้ That growth pound ni ada. Why people do not want it to grow? Apa durian malu je, mai pound ni apa ni? For example ni, in amounts of farmer crops. Example ni, dia macam so amounts of jarai mah, a farmer's crop. No, leh mah ini saya tarik. Kalau ni ni jarai mah, or in a pavement, pada farm boh mah. Pound ni dia tu yang, yang no. Kalau di pada farm boh mah, pada farm boh mah, ye ni dia, kalau mana ye ni dia, apa ni dia pound ni dia tu ibu mah boh. No, baru saya dah le, baru mama saya dah u. Ayah ni dia lojen lah, baru mama lojen, cuaca malam, no. Tapi dalam ane, tapi dalam tayar, hebat mana, ane. Ini si cara le, plus di ne tayar, thong ne piu le, apa ni tu yang lo, bau mili, no. Ayah ni le ni mah, oh, kau saya dah mahu ni bau ni dia bau mili. Ayah ni so, orang le mah saya dah u, hebat mana, tu ada muiyan bau dah le, tapi ni mi cuaca me, elok bahagian le, lagi tak jadi. Tiwa lah. Nah, tewa lah tu, kan ada tewa ni. Nampaknya jangan biar bau dia, mungkin jangan biar bau dia. No, tapi jangan bau dia. Yang ni berapa mah bisa, kau dengar. Mungkin ada yang ni tu asyik deh. Hello. Baru le, tu tu ada adaptation kau le. You know, belau tata, siang ni naik. Hello. They may have to compete with crop plants to light water and mineral resource.
You may have to compete, compete, so apply inside me. With crop brands, go side, have a competing and apply. No, why do I for light water and mineral, so that's all the GD and the young to apply inside the jungle. When I go to bed, let them are the palm menu and low gym. Many weeks are annual plants are the naked. Many weeks, no, any palm menu on me, next, the nickel to have out there being annual plants, no, the naked can be. This means that they germinate, grow, produce, and die in less than 1 year. Also, less raw. They germinate, a pin about they grow. No? By germinate, or savvy, a pin about our bureau. Gitwa, they grow, produce, a seed load day, die in less than 1 year. That need doing my way, I go loaded. That need doing my way, I go loaded. No? And you have plants and yours are chitted, bombing it. A young meal that will be what I know who are bodies or set over the bay. So, over the bay, and you have plants and yours are in my body. And you have plants, no? สะดอบริเบียอาจารย์รู้ดีมาชื่อได้อาจารย์ๆๆนี่แหละน้ําไม่เลยเป็นเนี่ยสะดอบริเบียโตงจีอ่ะนี่ไปแล้วยางก็ไปใส่เลยตะเน็ดขันมาไม่ออกบารู้เลยตัวตัวไอ้โนโนอัตแช่มาตะเน็ดเป็นตะเน็ดด้วยมาเต็มมาโหบลาวใส่ตาตอๆเต็มมาบลาวขยุใส่ๆเต็มมาตัวเนี่ยถ้าว่ากูอ่ะตะเน็ดเป็นอัตแช่นะน้องเนี่ยเอาลงเสียเป็นเต็มใส่อ่ะเนาะอสิเลียเนี่ยเป็นเต็มใส่อ่ะเอาน้ําไม่เลยเป็นเนี่ยไอ้โหลสะดอบริเบียอยู่ ตองจีอ่ะนี่ยังคงอยู่ดาพี่แล้วอ่ะเป็นอีใส่ใส่พี่นาวนาวนี่ใจเนาะก็สะดอเบอรี่ไอ้มาซ้ําเลยสมมุติใส่กูไม่ใช่เลยไม่อยากเนาะสะดอเบอรี่อ่ะตะเน็ดขันเป็นเนี่ยมาป่าแอนนูอัลแพลนส์ก็เปล่าๆเนาะตะเน็ดขันเป็นเนี่ยผิดแต่ตัวจากตัวตะเน็ดด้วยมาเป็นปอกได้จี้ทวาได้ซีทึกตัวเปลี่ยนเตยว่ามาเนาะบลาวก็อยู่ใส่ๆเตยป่ะอย่ามั้ยเนาะอ่ะแอนนูอัลแพลนส์อ่ะได้ไปตะเน็ดด้วยมาก่อนอ่ะแล้วตะแยก
ဒီထဲမှာတော့မပြောထားဘူးเนาะပရန်နီယယ်ဆိုခေါ်တယ်ပါအပါအန်နီယယ်ဆိုလည်းနှစ်ရှည်ခံပင်လို့ခေါ်ညောင်ပင်လို့တရားပင်ဒီအန်ယူအပလန့်ဆိုတဲ့တစ်နှစ်ခံပင်မျိုးစားထဲမှာเนาะဘာတွေပါလဲဆိုခုနကဆရာပြောလို့ပဲဆက်တော်ပဲဒီပင်တော့ပင်သေးလေးတွေပါတယ်ခရမ်းချင်းဒီပင်တော့เนาะတစ်နှစ်ပဲခံတစ်နှစ်အတွင်းမှာသူအကုန်ဒီပင်သေးတယ်လဲเนาะ Some weeks can do this in just a few weeks. The show dog, bomb in here. Just a few weeks. No, a pat and hang a yard and it was a car. I love it. I see it about to be new born before people can get them. Do we allow it to go? Mataki, do we let them as what about it? No, do you need you need to do this to love your shame as what the yard? Bob, we are in what kind of new bob like you do the other breath that I day have a tone if you may be met. သူတို့ရဲ့စိတ်လေးတွေတိတိလေးပေါ့နော်မိုက်ခရိုဆော့နဲ့ကြီးမှမြင်ရတဲ့စိတ်လေးတွေကိုဘယ်လိုမှမရှင်းနိုင်ဘူးနောက်နှစ်ယောက်နဲ့မိုးရွာရင်လည်းထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာပဲရင်းညှိဆိုတာထပ်ရှိနေပါတယ်။ Their seeds can survive for long periods of time in difficult conditions. သူတို့ရဲ့အစိတ်လေးတွေကကန်ဆာဗိုက်ဆိုတာရှင်းသန်နိုင်တယ် for long periods of time အချိန်အရှည်ကြီးရှင်းသန်နိုင်တယ်တဲ့ in difficult condition နော်ခက်ခဲတဲ့နေသားတွေမှာတော့မှပဲအချိန်အကြာကြီးရှင်းသန်တယ်။ Example အနေနဲ့ပြောရင် during a very dry summer or very cold winter အလွန်ပူတဲ့နေရာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အလွန်အေးတဲ့ဆောက်ရာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့တို့တွေကရှင်းတယ်။အာရာပလန့်စ် without this feature would not survive အဲ့ဒီလိုမျိုးမလုပ်နိုင်တဲ့ကောင်းပြီဆိုရင်တခြားအပင်တွေပြောနေတာနော်သိကုန်လိမ့်မယ်။ရမလား။ဒါမှမဝင်းကြီးမှာလည်းပြောနေလို့ရှိအောင်ဘယ်လိုနေလဲဆိုတာကိုပြောထားတယ်။နောက်ထပ်ဖတ်မယ်နော်။ Weeds in a crowd. Weeds in a crowd. Weeds is a dead growth where people go and grow. It's a brown farmer ground that has crowns or in the pavement. We have to keep it with close blood for light for the remaining sources. Weeds are anywhere when you meet them. They turn and grow to seed and die in less than 1 year. Some weeds can do it. It's a few things to kill them. Oxygen can survive for a long time in difficult conditions. But through a very dry summer or dry summer, or a very cold winter, all the plants without oxygen will not survive. Is a
can survive for a long period of time. Native can continue. That's only question number 3 and 4. No? Do I be white? Hold on. Why am I be there? Do I be white? No? Question number 2, I be white. Hold on. Question number 3, what is your budget? Be a piece in that. Question number 3 of the top of me. Question number 3 of the top of Strangler's face, average use face, Suggest how to have this disease to be dispersed in a suitable place for germinate. But where germinations are being bubbled to add a city below Gunny Bill, eh? Below Gunny Bill. You know, Chode, place and yeah, Lassama, Bonga, the Audemla. Lassabi, a sea, Samji, you know, Samji, do. To do Iba like this, eh? Yeah, me, oh, about it. I don't know the meal that of me, I don't know the detail, you know, ain't The fruits are attractive to animals which eat them. Atelia, through some metallic Swiss only, animal may drop partly eat the fruit, not the chota was at Atelia or Lagao. They may move away from the trees, no? And the seeds are deposited in their faces, no? The chota was savvy at the Olupia line or Lagao. Now, Mamma, a colonel or sala idea, the Chania, Ido Abalain or Lagao. A city at Chanyama, a bay bum. Yam no? Miley Goomer, no? Now may I die bay bum, no?
Number three, I go, no? We did, but no, Power and Jimma. We saw, no, when I built away. Baumini, but no, she said, when I say I built away, Baumi, how do I? Sabio, a tamakan here, yeah, a carre. New Babu, no, Germany grow and produce new seeds before this happens. I got a go low like that, not to allow my machine linking with it. Yeah, and I call on three and side. Yo, you know, I'm doing it. And I call on three and side. Yeah, 4 years, 4 years, 3 years. Oh, oh. All right, 4, 4, 3 and 4, no, never matter. 3 and 4, no. In your no.
Okay, I'll maybe I've got activity 2.1. Amen. Activity 2.1, Amen. No? Audio deployment. I don't kind of need your being at low, man. The additions for living in what? Organism. Organisms are living in water asset to be. This is an aquatic plant. This is an aquatic plant. This is that we wish you may have. Wish you may have used activity 1.2. Water. Your plants is have to live in water. You can use the internet. How your plant is adapted to live in water. You can use the internet and books. Like if was like you should also study. How it is adapted to live in a study. Just take a last diagram of your plant. You explain how it is habited. Organizing that live in water are said to be aquatic, no? Ye dema shi de tai shi de ho organizing ni aquatic lo ko le. Mama animals and plants ni ko la, no? Aquatic animals and aquatic plants, no? Aquatic animals in their face to, no? Ta dai lo ba ba. Choose an aquatic plant that grows in your country. Nga lo nai ngai ma pao de aquatic plants ta myo sha. How about the don't go exam baby daddy, no? Shabido, Bapillo, I been ha. Find out how your plants are adapted to live in water. Give them a balloon in Hainale. You can use the internet about. But if possible, you should also study specimen of the plant itself and make a large diagram of your plants. Leave it to explain how it is adapted to live in this habitat. Yeah, no? Chinese, yeah. Give them about the being bow, sway. Sway being leave it to. Papielo to go a bashini de to jam, no pa de si de to jam, jirema to pao me. Jamla. I wish I may, no? Bongs I may, leave it home. Sanga amane chay be me, let me alone, no? Ugari a shalu yare, no? Bongs I be and I go the champion jabby, no? The anime camera for me jabby. Jamma, no? Jay debin, so I name jirema about the jay debin, eh? I don't see them about nine now, as we are adaptation features for here. Yeah, I'm not born here and as we may leave it above any. So I'm in a town media, no? So I'm not. I'm not putting it on camera for it, no?
Maybe that. What's that, baby? Maybe that, baby. Yeah. I'm going to go to the house. Yeah, I'm going to go to the house. Yeah. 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 ပိုင်းကိုပြုတ်အဲ့ဘုံကဘယ်ကနေကြည့်ပြီးဆွဲထားလဲအမ်စာအဲဝါကူကေတဲ့လည်းမရှာတာလုံးဝတော့မတူစရာအဲ့ဒီလေးပဲရတော့တမျိုးပဲ the rule specialized to taking oxygen from water ဆိုတာဘာတိပဲလဲအပင်က oxygen မှမယူတာစရာဂူဂယ်မှာရှာလိုက်တာအဲ့လိုတွေ့တာအာနေရလွဲနေတယ် အမနောဟိုဟာလေအဲ့ဒီလိုတက်စ်တွေရရေထဲမှာဘာလို့နေနိုင်လဲဆိုမိန်လီကသူတို့ရဲ့စတမ်ကြောင့်နေနိုင်တယ်ဆိုလန်စတမ်ပြီလားဟုတ်ရေပေါ်မှာဘောလောပေါ်နေနိုင်တာအဲ့ဒီလိုတက်စ်တွေရလေသူတို့ရဲ့ဆိုလန်စတမ်ကြောင့်အဲ့ဒီမှာမက်ဆေ့ချ်မှာပို့ထားတယ်ဆိုလန်စတမ်เนาะသူတို့ရဲ့အမြင့်တွေကအဲ့လိုကြာယူးစားတယ်ဟုတ်တယ်မလားစားလို့ရှိရင်လေဖောင်ဖောင်လေးလေအထဲမှာလေးတွေခိုးနေတယ်လေ
swollen stem here, no? So I got a roof take up oxygen, so I got a new way. No, I pay up a little oxygen, you got a day check up. မျိုးဒါတော့အားလုံးပဲခဏနေအောင်เนาะခဏနေအောင်လေးပဲထိုးရတယ်ကမားနေတယ်တော့စင်ကြီးမေးချူးခင်ခင်ရောပဲเนาะမျိုးဒါတော့လေးပဲထိုးတဲ့နေရာမှာတိတ်ချက်ကမြားကောင်းကြီးမပါရဘူးမြားကောင်းကြီးမလို့ဇာတို့ဟိုဘယ်ဟိုမှာလေးပဲထိုးတာမြားကောင်းမလို့ပြီးတော့ဟိုထိုးခြင်းတဲ့အရာကိုထိအောင်ထိုးရမယ်မျိုးဒါတော့ထိုးထားတာမထိဘူးမထိဘူးတွေ့လားထိအောင်ထိုးပြီเนาะ ไปดิซีเลยไอ้ดิซีโหที่เอาเถอะอเมกูโทรจริงล่ะอเมกูเลเวลยอมเนาะพี่ยังหมาก้องไม่รู้ไม่รู้โหไอ้ดิโกสโพเนี่ย71 page 21 วันอ่ะโกสโพ page 21ใช่จิแกมราดิเฉพาะเนาะเนี่ยไอ้เปียวนี่มาสุโกสโพเนี่ย page 21จิไอ้มาตึล่ะฟลาวเวอร์ปုံยิตึล่ะไอ้มาเลเวลโทรดาเอาตุยจ๋าล่ะ No, I'm a label to that. Me, I go on about Elu had my bow. No, they check up. You know, who told you in a yaw? Tea on what to one. Matin and Mamma be. No? Oh, you know, that Nanny Liberty, Yam Chappie, and I don't know men who are tossing ye, the me choking king, and I don't know Liberty and Yag only barney, they check up. Ruku came out of Ilum, you told into Mabo, no? The Messiah di Bio Maro would leave solution, leave for Dobby or tea on to like. ที่กองเนาะสွိတ်ไลน์สွဲไลน์สွဲပြီးတော့มาဒီဘက်ကနေလိဖ်ဆိုပြီးတော့ရေးမယ်เนาะညာကောင်းမထည့်အောင်ညာကောင်းလေးတွေပြန်ဖြတ်ပြီးเนาะဒါကြောင့်ဆောင်ပွဲမှာအဲ့ပုံစံကြီးထိုးလာမှာညာကောင်းထည့်ကြမလို့စွိတ်ไลน์နေပဲเนาะထိုးရုံပဲ
Dah lulus dah, saya lulus ni. Saya biar ni, no. ไปมาแล้วถ้าผมไปใช้บีบุกเนาะ
ี่วีล่ะแต่มาพ่อแม่ปู่แม่ปู่นี่ปู่แม่เอาจ่าล่ะเวเรมากูได้เต้นตอนแม่ปู่ซวยอ่ะล่ะนี่เนเน่นี่รวยแม่ปู่ซวยเลยดิล่ะจ่าตะมียงเข็งเข็งปู่อะไรเนี่ยปู่ปู่ปู่นี่ปู่ยัดดอมียัดดอยิงเจนจีเซนเลยโอเคสวยนี่อ่ะเออปู่นี่ปู่เนาะสุกี้ก้าวเส้นเลยวุยหม่อตันติสาอ่องแข้งจ่อนันตันเซนวินแชนแทกชูเซนตันชุยปีเฮงจ่อปู่เอามาเนาะเมียนโนเข็งเนี่ยเนาะเอาไปมาปู่ไปเอาเนาะไปมาที่ปู่ปู่ไปเอาซวยได้ดิไม่ปี้ได้ล่ะมียงเข็งเข็งอ่ะนี่รีเวเวทูราดีเดว่านี่บะรู้บ่ได้ที่ว่าဒီมารีเวดีปุ๊บยาบ่เนาะဒီปุ๊บมารีเวเนี่ยတော့မပြီးသေးဘူးเนาะตัวบาแล้วဆိုတော့ adaptive features ကိုပါရေးပေးရအောင်ပါเนาะ able it to express เนาะ adaptive feature လေးပါပါရင်တော့ပိုကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒါ activity ဆိုတာပြဿနာတော့မရှိပါဘူးเนาะရူစတာတော့ specialize to take oxygen from water လို့တော့ဒီထဲမှာလည်းရေးရောရေးနေကြရတယ်သူပါတယ်နော်။ဒါလည်းမပြောတတ်ပါဘူး။ရေထဲက oxygen ကိုကြာပန်းယူတယ်ဆိုရတဲ့ပုံ joy လေးတော့နည်းနည်းအမှားလေးတော့တွေ့တယ်ဒါပေမဲ့ဆရာတို့လည်း activity ဆိုတော့ဘာမှတော့မပြောတော့ပါဘူးเนาะတောင်ပိုင်းမှာလည်းဟိုဒီလိုတော့မဆွဲခိုင်းပါဘူးเนาะ level လောက်ထိုးခိုင်းမယ် adaptive feature ရှာခိုင်းမယ်အဲ့ဒါမျိုးတော့ပေါ့ပုံတော့မဆွဲခိုင်းဘူးတောင်ပိုင်းမှာเนาะတောင်ပိုင်းမှာ level ထိုးခိုင်းမယ်ပြီးရင် adaptation ကဘာရှိလဲဆိုပြီးပြောခိုင်းမယ်အဲ့လိုเนาะမေတ္တသစ္စာတယ်နော်ဘဝင်း level တွေကညာတွေဟိုအဲ straight air လို့တွေကတိတ်မရှင်းဘူးလားလို့ပြောတာနော် solar stem နဲ့ဘယ်နေရာကိုထိုးမှန်းတော့မသိဘူးဟမ် leaf လည်းဘယ်နေရာကိုထိုးထားလဲမသိဘူးလို့နော်အဲ့နေရာလေးတော့တေချာပြန်ထိုးပေးနော်
ရပြီလားဒီတက်ရရနိုင်နော်ရရနိုင်လေးရစာမေးပွဲမှာတော့အမှတ်လေးရမစုံဘူးနော်မေတ္တန်မှာလည်းကြိုးစားကြပါနော်မေတ္တန်မေးခွန်းကတော့ဟိုဟာတက်ခက်မှာနော်ဆရာတို့ကဟိုဟာ class test ပုံစံပြတဲ့တောင်ဘာမှထူးထူးခြားခြားကြီးခက်ခက်ခဲခဲကြီးဘာမှမရှိဘူးဟိုမေတ္တန်မှာတော့နည်းနည်းမေးခွန်းတွေကတော့ဟိုဒီတက်ပို့ပြီးအုံနောက်တော့ပါလိမ့်မယ်နော်အမွေမှာတော့ပုံဆွဲခိုင်းတာရှားပါတယ်နော်ပုံဆွဲခိုင်းတာရှားတယ်များတော့အပြင် label ထိုးခိုင်းမယ်အဲ့ဒီ label တွေရဲ့ fashion တွေတဲ့မှာ adaptive features တွေအဲ့လိုတွေမေးတာပုံများမယ်နော်ဒီပုံကြီးဆွဲဆိုပြီးတော့တရားကြီးမကြောက်ကြတယ်နော်ပုံကြီးတော့မဆွဲခိုင်းတတ်ပါဘူးအဲကော investigation တွေလာနိုင်တယ်နော်တခါလေးကြိုပြောထားတယ် investigation တွေလာနိုင်တယ်စဉ်းစားပြီးဖြေပါနော် investigation ဆိုတာဆရာတို့ဒီခေါက်ကတချို့ပုံတွေမှာမင်းတို့ပဲဟွာထားတယ် face ပဲတဲ့မှာ that get the same လို့ behavior ပဲ that change နော်ပြီးရင် conclusion finding အားလုံးမေးပါနော်စိတ်အေးထားပြီးတော့ဟိုအဖြေရှာဖို့လိုတယ်နော်ဒါတို့ဒီ workbook ထဲမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် investigation book ဆိုတာကဒီ exercise 1.3 လို့ပုံမျိုးလေးပေါ့နော် exercise 1.3 လို့ပုံမျိုးလေးမေးလာတယ်နော်မေးခွန်းက class test လောက်တော့လွယ်မှာမဟုတ်နည်းနည်းတော့ကြက်ရမယ်လို့ပြောတယ်နော်နည်းနည်းတော့ကြက်ရမယ်နော်ဒါပြောချင်တာကအတိအကျတော့ကြက်ရမလို့ဒါပေမဲ့ကြက်တော့ကြက်ရမယ် bio ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နော်နေနေတော့ကြက်ရမယ်ကြက်ထားမိွားလားနားလဲတယ်လို့ရေးရမနော်လုံးဝမကြက်ပဲနဲ့ဖတ်ပြီးပဲလာရင်တော့အန္တရာယ်များလိမ့်မယ်နော်အဲဆိုအဲမိတန်းက50ဘူးနော်နိုင်ရတနာရီပဲဖြေရမှာနော်တနာရီဘူး50ဘူးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မြန်မြန်ဖြေရမယ်အဲတော့ဘုကနည်းနည်းလေးကြက်ထားဖို့လိုတယ်လုံးဝမကြက်ထားဘူးပလိန်လာတယ်ဆိုရင်စဉ်းစားရနေတယ်အချိန်မလောက်ဘူးဖြစ်သွားတယ်နော်50ဘူးဖြေရမယ်တနာရီမေးကုန်နော်တနာရီပဲပေးမှာ50ဘူးနော်နည်းနည်းလေးကြက်ထားမယ်နော်ဆရာတတိပေးရနော်ကြက်ရမယ်မိမိတို့ဒါတော့မိဝါလို့ရတယ်နော်မိဝါရင်ကိုတခါအဲ့လိုကြက်ထားတဲ့အခါရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကွာစာတွေကိုဘာပဲပြောပြောဖတ်တာထက်စာရင်ခေါင်းထဲကိုပိုရောက်နေတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ချိန်ကျရင်မိဝါရင်လေအဲ့ဒီချိန်မိတဲ့အချိန်ကျမှကိုယ့်နားလေထားတဲ့
concept ne bian cha yi ya ma no yo ya yo ho yin law tin ma du law jan ma no du law bae tin tha ya akong gung wa le no ai au sa le yi o nen nen le jet tha jet de nia ma le akong long yi o ho the sa yin kwa tin ma nga ra sa ya so yin bae nia le o me bi bae phi le o phi o lo ya le so jet tha no highlight le le lout tha ai nia le le o lai jet tha ဒီလိုကြီးတစ်ခုလုံးတစ်ပိုင်းလုံးကြီးအဲ့လိုကြီးရဲရမလားချက်တူရောလို့អော်ခိုင်းတာပါဘောเนาะရမเนาะချက်ရမเนาะဒီလိုဒါတို့အားလုံးပဲနည်းနည်းတော့ချက်ထားပါเนาะချက်ထားမိဝိုင်းအုံကျုံကြီးဇာတ်ရောတော့ပြီးတယ်เนาะမိကောကနည်းနည်းခက်လာနိုင်တယ်เนาะတတိထားပဲအရင်ကတော့တော်ပြီမြို့သားတို့ကိုဇွဲထားတဲ့ပုံလေးတွေတချို့ကြံနေတယ်ဗိုက်ဘာနေပို့ပေးပါเนาะတစ်ချက်ကြည့်ခြင်းနဲ့ရမနော်စာရီချက်တော့เนาะစာမေးပွဲကအဓိကပေါ်ထွက်ပြီးတာเนาะ academic calendar မှာပါတယ်เนาะစာမေးပွဲရက်ကဟုတ်ပါအစအခန်းအစနေလားစာနေပဲစာလက်ရှိကတော့အစနေပဲစာပါဘယ်ထိပါမလဲတော့ဟိုတခြားအသင်းတွေပဲဆရာမတွေနဲ့နည်းနည်းတိုင်းနေရအောင်เนาะအစနေရောပါမှာ unit 1အနေစပါဒါ chapter 1တော့တေချာပေါက်ပါမှာဖြစ်နေတယ်1ကတော့ပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်ကြက်ထားလို့ရပြီဆိုလေရနော်2ပဲထိပါမလဲပဲဆရာတို့ဆုံးဖြတ်ပါအဲအားကြောင့်1ကတော့ပါဖို့ပါပါနော်ဒါကြောင့်1ကတော့ကြက်ထားလို့ရပြီကြက်ထားတော့နော်ကြက်ထားမှာကိုမေ့ဝိုင်းရင်ပြန်ပြီးကိုနားလဲလို့ရေးလို့ရမှာနော်စာရေးကဘာမှမကြက်ထားပဲဖတ်ထားရုံနဲ့ဆိုရင်အဲအဲ့လောက်ရမှာပေါ့ဘာလို့အသက်ရွယ်နေလဲစိုက်နေရပါနော်ဒီရွယ်ကနည်းနည်းငယ်နေတယ်ဖတ်လိုက် absorption အဲ့လောက်မကောင်းဘူးအုံနောက်ထဲကိုဖတ်ရုံနဲ့အုံနောက်ထဲကိုတိတ်မဝင်နေဘူးနေနေတော့ကြက်ထားရတယ်เนาะကြက်ထားပြီးတော့စိုးထားကြည့်ရပြီโอเคအဲ့ကျမှဟိုကဟိုနားလဲသလိုပြန်ရေးเนาะကြက်တော့ကြက်ရလိမ့်မယ်เนาะမကြက်မယ်နေလို့မရဘူးเนาะထေချာမရเนาะဒါကခွက်ခွက်လန်နေဖြစ်ကုန်ပါဆိုเนาะမိန်းကုံးကဖက်လာနိုင်တယ်ဒီချိန်ကြီးနဲ့ထုံပါဆိုတော့ဒီချိန်မိန်းကုံးညာနည်းနည်းခက်နိုင်တယ်ကြိုးပြင်စင်ထားရတယ်เนาะရမเนาะအဲ့ဆိုကြက်မယ်เนาะအားလုံးမှာဟိုကစကြက်တော့မယ်လောလောလေးပါသူတို့သားတို့အဓိက time management time management ဒါဒီနေ့တရက်နေကွာတရက်ကူမှာတခမ်းပဲကြက်တပတ်ဆိုပြီး 1.1 နဲ့ 1.7 အဲ့လိုစိတ်လေးထားပြီးကြက်ဥမာ 1.1 ဟုတ်တယ်မလားဟို 1.1 ဆိုဒီမှာကြည့်လေးနှမျက်နာပဲရှိတယ်တရက်ပြီးတာပေါ့ဘာမှမသိမရှိရဘူးဒီဘက်က activity ကကြက်ဆရာမလို့လीနော်ဒါပေမဲ့ activity ဆိုတော့ဖတ်ထားမယ်အဆင့်တွေကဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာလေးသိရမယ်ဘယ်အဆင့်ပြီးမှဘယ်အဆင့်လာပြီးဘယ်အဆင့်ဘယ်အဆင့်အဲ့လိုမျိုးလေးတွားမယ်နော်အဲ့တော့တနေ့ကို 1.1 ကြက်နောက်တနေ့ကို 1.2 ကြက်နောက်တနေ့ကို 1.3 ကြက်အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ကြက်သွားပြီးတယ်ဒီစိတ်တပတ်ဆိုနော်အားတရက်ထဲနဲ့ 1.1 နဲ့ 1.7 ကြက်စရာမလိုဘူး။ဒီနေ့ 1.1 1.2 အဲ့လိုပဲကြက်တခြားပါတယ်လည်းလောက်အောင်ပါလေ။ညလောက်ပါနော်။ပြောသမီးရွှေကြီးပါပြောခြင်းလေ။ပြောခြင်းဦးစီရ။ဟောဟုတ်ပြီ။ရမယ်နော်။အဲ့လိုလေးကြက်သွားပြီနော်။အားလုံးပဲ 1.1 တရက်ကြက် 1.2 တရက်ကြက် 1.3 တရက်ကြက်ဆိုသမီးတို့ဒါတို့တပတ်ဆိုရင် 1.7 ထိပြီးနေပြီလေ။အဲ့တော့ဒီအဓိက 1.1 လေးကိုကြက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဟိုစစ်ဆိုင်ထဲက 1.1 လေးကို workbook တွေပေါ့ workbook ထဲက 1.1 လေးကိုတစ်ချက်သွားပြန်ကြည့်။ရမယ်နော်။အဲ့လိုလေးသွားရုံပဲ။အနေမှာတခုလောက်ပါအပြတ်လို့ postpone ကြည့်ရမယ် workbook ကြည့်ရမယ် postpone ကြည့်ရမယ် workbook ကြည့်ရရမယ်နော်အဲ့လိုဆိုရလွယ်တယ်အဓိက time management ပဲနော်ဘယ်ဘာသာကိုဘယ်လိုကြည့်မလဲဆိုတာနော်ဆရာကတော့ဒါဘိုင်ကိုဘယ်လိုကြည့်မလဲပြောလိုက်တာတနေ့မှာတခုပဲကြည့်ရတယ်နော် 1.7 ကိုတပတ်တည်းပဲကြာတယ်ဆရာဒီနေ့တရက်နေ့ဆို9ရက်နေ့မှာပြီးမယ်ပြီးတော့မှ 2.1 ပဲကိုကြည့်ဆက်ကြည့်အဲ့လိုသွားမယ်ရမယ်နော်အားလုံးပဲဒီနေ့အစားကြည့်နော် okay ဒါပဲနော်အားဆို okay ဆရာ